So guys, how una dey now? Welcome back again. This na your boy Adams Link, and I get my co-host here, Celebrity local man. Celebrity local man. So how una dey now? I hope say una dey okay. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. You know, the other time when we talk about Korra Obidi, the girl wey dey pour things for her body because say she dey do live for Facebook, and somebody attacked her and poured some substances on her body. Thank God she's doing very, very fine. You and I, we had an argument that time because I believe say the only thing you felt that guy, that girl may have possibly done na to carry another man boyfriend or sleep with another woman husband. So na attack dem go attack her. Well, I argue with that. So meanwhile, the Korra Obidi ex-husband made a video just today. Now, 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 now. He just dey make the video. And without explaining any further, let's listen to him. Went to Nigeria for our friend's wedding, 5 months pregnant, and slept with this woman's fiance. So she was sleeping around while pregnant with my child, and I saw the text messages that they took from his phone. And here they are. I removed names to protect the people that told me about this. Seems like you've improved your skills. Whore, did you just insult me? Abibu. Whatever. It feels like you were reaching my womb. Okay. Hey, Kelly hopes I didn't tamper with Justin's unborn baby, Athena. Nah, the baby. So I was upset because I found out that my ex-wife had been sleeping around while pregnant with our daughter, which is very risky business. Which, you know, like you get an STD or something while you're pregnant, that's a big deal. Not only that, Just tell us say you were upset that your pikin dey swallow another man sperm. No, you go take am. No, no. If we see the truth, go talk am the way we take. How you want take? No, imagine you, not girlfriend now, your wife sleeping out or sleeping with another man. Only that one don make you go mad. Come imagine say the wife come get belle. You dey expect baby. Come see carry that belle go dey knack outside. But it's just that, let me make this clear. Justin and Korra Obidi had issues. Their divorce wasn't pleasant. Justin was being some, Justin don a certain time hit Korra before. And Justin don make some claims about Korra in the past. Say e dey knack Don Jazzy. E dey knack D'banj, all those kind of things. And no proof. You know, I don't know if this is true, but since it's coming from him directly, since it's coming from him directly, people will like to believe that it's true. But for person to go attack that woman, I don't understand that somehow. You know, Korra may have done something, you know, but I no wan just put am say na only man. You know, no, you know the day we for talk this thing. I be tell you say with my own, oh, wetin I believe say this lady do. E don collect, e don go knack person husband or person boyfriend or collect person husband, or I don't know anyone, but e don dey do one of them. You be say no, say why me I would think say na wetin only that. I know we get many options. Woman may be jealous of you based on you are making it, or you look more beautiful than them. That one thing. But for that kind of a lady, eh? I know the one place. You know me now. Baba, me. You know me now. Baba. Bro, I know, woman wey go come attack you. Even for Nigeria, yeah, if you hear two women dey fight, ask them question. Hey, collect my boyfriend, collect old man snatcher. For example, now, wetin D'banj talk? Wetin that husband talk before? Now I tell you say, they say Korra don knack. Don Jazzy. Well, I don see the video for inside bedroom before. So that you call am Don Jazzy. Don Jazzy. The question now, the question. And the way she be dey dance, Don Jazzy dey bed. I don't. The question now, wetin go do for Don Jazzy room? Or wetin dem go do for each other? Wetin dem come together inside room come do? Maybe dem dey act one movie. Dem fit act movie for sitting room. Music video. Music video. Don Jazzy dey do music video. E dey dance for inside room. So e get something wey be say, man. Okay now. Okay, yes, say my wife na dancer. E dey reach. I come see my wife with another star, with big boy, inside room. I no care o. I no, no, I okay. Like, I no care whether na dancer you be. Okay. Like, because the question now is, baby, I even have audition with Don Jazzy today. I wan go dance for Don Jazzy. As in, no be say that one go even make me believe o. But I will say, you know, but if you say you don tell me that kind of thing, I will say, ah, na work now, and she take permission. I know about it. You no go shock me. But I no know anything. I come see you dey talk. Even though you know I know about it. No, even though I know, I won't take it. I know, I just dey talk. Say, and for anybody, for me to go marry dancer, I must be your manager. I mean, anywhere you wan go dance, I'll be there as your manager. Me go sign the call, everything. If you come sign, come finish. Ah, I go dey there na, no be video. Video, I go dey there na, me go video am. You, man, you even go for be cameraman. So, because no video wey you shoot without me. Manager be comot. Dem be say manager or emergency. Like, without me. Eh? And wetin I make sure be say na only one camera we go dey use, and na me go dey hold the camera. Make we pass the matter. So, Baba, forget women. Make we talk about Mohbad brother. Me dey cry. At least you dey understand the Yoruba well well pass me. You are a Yoruba guy, and Mohbad mother don dey holla say dem dey threaten her life. Dem wan kpai her because somebody. Why you say? All of them, the matter, all of them, the matter tire. All of them threaten. They don, the matter tire you, abi? They dey threaten, threaten. I no call person wey dey threaten. I don't. Ọmọ Nàìjíríà, ẹ jọ̀ọ́, ẹ gbà mí, ẹ ṣàánú fún mi o. Bukky Jesse ti post ilé mi, ó ti post ibi tí mo gbé. Mo dẹ̀ sá fún wọn tó o. Ẹ gbà mí o, Sanwó-Olú, màmá rẹ̀ mi, ẹ gbà mí, ẹ jẹ́ ń wò mí nù, ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà, kí ni mo ṣe? Wọ́n kọ́ ń pa ọmọ mi, ìgbà tó pa tó wọn ò sí. Kí ni mo ṣe? Ẹ gbà mí lọ́wọ́ Jòsí o, Jòsí o, ẹ gbà mí lọ́wọ́ Jòsí àti Bukky Jesse. Kí ni mo ṣe fún ọgbà ẹ̀yin abiyamọ ọ̀run? Ìgbà tó pa ọmọ mi tán, wọ́n tún fẹ́ pa Liam, wọ́n tún fẹ́ pa mí. Nǹkan kò gbọ́dọ̀ ṣe mí o, kò gbọ́dọ̀ ṣe mí, kò gbọ́dọ̀ ṣe ìyàwó ọmọ mi, kò gbọ́dọ̀ ṣe Àdúrà, kò gbọ́dọ̀ ṣe Liam. Ẹ ṣàánú fún mi o, wọ́n ti fún mi gbé, wọ́n ti fẹ́ pa mí o. Bukky Jesse ti post ilé mi o. Bí mo ṣe ń lọ, bí mo ṣe ń bọ̀ ní Bukky Jesse post o. Ẹ ṣàánú mi o, ibi tí Bukky Jesse wà, nǹkan kò gbọ́dọ̀ ṣe mí o. Kò gbọ́dọ̀ ṣe mí, kò gbọ́dọ̀ ṣe Liam o, kò gbọ́dọ̀ ṣe Àdúrà, kò gbọ́dọ̀ ṣe Ọmọwùmí, ẹ̀yin ọmọ Nàìjíríà, ẹ gbà mí. Oya, I don do, abeg. Tell me wetin you talk. I translate for us. Baba, this family don dey do content o. Translate for us. Because it's getting, you say, who be, I don't know who be Josie. Bukky. Na one online person. Say Bukky Joseph Johnson. He called the husband name. Who, Joseph, Ex-husband. The ex-husband. See the Mohbad father. Mohbad father wan kill her, wan kill the. See, nothing must happen to her and his son wife, which is Wunmi. So which mean this woman now and Wunmi dey one club, one team. Mohbad father dey different team now. So it's like na team by team. You know the Mohbad wife be dey cry too, say they wan kill am. Na same thing this one too dey cry. Okay, now who wan kill now? He say Bukky of a thing, dey video her house. As she dey waka go up and down, Bukky dey video, dey post am. So if anything happen to am now, Mohbad father and Bukky, say they wan kill am o, they wan kill am. So me, I believe say all this thing, maybe this woman don get page. But thank God say this woman talk am. No, no, na Iyabo Ojo na he post am. He send it. He call Iyabo Ojo for the matter. So na Iyabo Ojo post am. And again, at least thank God say she point out who. You know, when it comes to, no say mother, abeg, me no fit talk about mother matter. Mother na precious. No. Mother are kind of like precious. I no dey talk about mother. But the thing be say, if you check that woman, that woman has been quiet. No be say really dey talk like that. And again, I'm glad he mentioned names. Two people name, unlike the Wunmi, the Wunmi wife. He mentioned the people make dem dey after. The issue with these people, na greed dey kill all of them. Even this woman here, I know na she be the mother of the deceased, that is the Mohbad wey don kpai. This woman is not happy with Mohbad father, maybe because they are not together or because things no dey go well for them, I don't know. But if we see the truth, we'll talk. Now, this, you no forget say na this woman come out say Mohbad no be him father be that man. Na this very woman too come out. Now, the person wey say no be him father. Now, this one woman, that the wife now, that Mohbad wife now, if you really love your son, and Nigeria now, we even comot am for family issue now. Everybody want your son wife to do a test. So far na close this way. Why not, Wunmi, go do this test where everything rest? Because now she, even for the video, he talk say they no wan bury his son. Why they go bury your son when they never see the result of wetin they dey wait for? And who dey hold the son? Na the father. Because the father say they must do the test before they bury that boy. So I no just know, I no know. Confuse you. But their matter don tire. Their matter tire me. E tire me too. That's why I just say make we talk. To tell you the truth, sometimes if I dey go through social media, I just say, I just scroll. That's why I say make you talk the matter, because me, I no fit explain the thing. You have me to explain. That's why I wan come. In short, no be family content be this. Maybe na game, na drama, all of them dey act. Make we leave them there. See this story, make one married woman talk on Twitter. Married woman with social media account. Her name na Premise. I don't know whether the woman don divorce, but the woman, wait, make I just read am. You wan hear this one? I can't wait. So according to Queen Premise, she said, "My most amazing entanglement story happened in the back of an SUV in a public park with my married neighbor." He say her own amazing entanglement, sex experience story wey don ever happen to am. It's back of SUV in a public park with Na that part I wan hear quick. With a married neighbor. He ate me like God. He ate am or he eat am? Eat am, eat, eat, eat now. Eat am like God. And his cucumber was big. And he slept with me so hard, I can't describe how good his oral sex skills were. He lick, suck, finger, everything. All in one. The pressure on my clit was enough for me to feel it all the way up. He paid attention to my entire area, slightly penetrating. Oh God. Slightly penetrating me with his tongue. He also had a soft beard that tickles my thighs. He had been hitting on me for months. I was dissatisfied with my husband for a long time. I decided to start responding to this guy's snap. We ended up having an amazing affair. I had the biggest hole for the first time in years. So the thing be say, you know, some marriage dey gree, eh? Some people dey married, they dey gree make they dey go outside. As in how? Open marriage. You don hear about open marriage before? I no wan hear am. I no wan hear am. It's healthy. Open marriage, eh? It's healthy for non-Christians. Sorry, it's healthy for non-Muslims. Open marriage dey for this country. Open marriage dey. For Nigeria? Yes. And it's mainly practiced by Christians. How do you know? Na wetin I know now. How you take know now? Huh? Because me as a Christian, I never even hear open marriage. If you cheat, you cheat. Don't tell me say na open marriage. Wait, if Open marriage, that might be like say, it depends. You, una dey together. As a man, as a Muslim man, the Muslim man is allowed to marry many wives. Okay. Open marriage is you, as a man and a wife, will dey together. So those guys might decide. It might be a one-sided open marriage or a two-sided open marriage, where the woman go talk say, "Okay, my husband fit go outside o, go na directly or indirectly, fit go outside. So far, he respect me, he no carry woman come house." That is an open marriage, one-sided open marriage. Okay. The other one, na when the two of them agree, the woman fit go outside and the man fit go outside. Yeah, wetin Seun Kuti talk na that time, say him wife fit go do anything, e no concern am. Majority of Christians, they practice open marriage. Baba. Like you. How? Now you know say how. I tell you there is two type of open marriage. One-sided open marriage and two-sided open marriage. You dey repeat yourself, I hear. Eh? Why you come say like me? I be my guy now. I be your guy. You dey punch guy. You know me. Sorry, sorry, I don't know you. You know me. I don't know you. I tell you, you know why I no buy this open marriage idea. How can you say you no go buy wetin you dey practice? Baba, na lie. Okay, let me say now. It goes to like this. They say you dey drink alcohol. Eh. Because say nobody don. They say you dey drink alcohol, for instance. Eh? They say you are a drunkard. No, I'm not a drunkard. But you dey take alcohol now. I dey drink, but I never drunk for your eye before. Hey, you a drunkard. I'm not a drunkard. Eh, but you drink alcohol. No change this topic. Na the same thing be this one so. Baba, you know why you no go change this thing? You know why you no go change this topic? You know why I no go agree for you? Eh. Let me start from religion where you start from. As a Muslim, if you like marry 10 wife, you see shit. You don practice am before? I no practice am. I don practice your own. I don practice your own. Wait first now, wait now. Wetin you never practice, you cannot say how. Abi, you have not practiced marrying two wife or three wife. Like you now, I know from you too now. Eh? You know the shit. Ah, because na one I dey with, I go see my own. So, if you marry another one, you stop shitting. Eh? Baba, wetin dey your blood, dey your blood. Chama, go sit down. Ma tell you one thing, eh? Open marriage or not open marriage, I no know how you wan put am. But I'm talking about myself now. I no even wan reason am. Say my wife, I never even reason am before. Say my wife or my wife dey do this thing. Because any day man go start to dey reason am, I believe say wahala don start from that day. Take it or not. So I never see any man. No be say dem no dey, I no fit argue am. I'm only speaking am for me. But I never see any man wey get correct sense, wey go know say him wife dey cheat. Maybe na all this lazy man wey be say na woman dey feed them. Some men dey wey be say dem dey very low, as in, dey very, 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 very low. Call the women wrapper. Women wrapper, based on because I'm jobless. Na my wife dey work, dey feed, or dey pay school fees. Their wife dey knack. Dem know say, dem even know say oga for office dey knack their wife. But dem no, dem believe say because they are not buoyant enough, they can't talk. I go talk if you say that me. Number one. So that one, maybe you fit call that one. But maybe you go talk, you no go divorce. I never be reason am. But like few times when I don dey talk about marry or no marry, I never be reason. That's why I tell you, any day man reason say my wife dey cheat on me. You don comot for your house. Eh? And I find my findings and I confirm am say na true. Baba, na bye bye for life. Take it or not. Because to tell you the truth, I dey jealous, man, you tell lie. But we are still going back on the open marriage. Eh, na the open marriage of a thing now. Na one-sided open marriage. No, if I tell you based on that kind of man wey dey so low, based on say woman wrapper of a thing, and the man know say dem dey knack him wife outside. If you say na so you wan define your open marriage, okay, I fit agree with you. I say one-sided open marriage. Eh? That means that one side, the one wey you dey practice, na the one maybe like na only you. You no tell me say the one wey me I dey practice, because I no go practice anyone. Okay. Because my woman no know say I dey cheat. I no know maybe my woman dey cheat, and she no know say I dey cheat, and me I no know say she dey cheat. So on a very good day, but if you say she know say I dey cheat. Women, every woman wey marry man, they know already in their heart say that woman. You know, there's difference between say you know and you catch. One-sided open marriage. Now many people for Nigeria dey practice. No. And you are among them. Why you dey carry my matter for? Listen, listen. Okay. Every woman wey dey marry man nowadays, if you ask am, what you see about cheating, you talk say, ah, so far respect me, yes or no? Yeah, many. Woman don already know already. And the man don know say he go cheat. Even though they marry, they laugh, they marry. You go know, you know say he go cheat. Muslim women no dey know say their husband dey cheat. Now they talk say. But you say na only Christian dey practice am. That's why I wan go back. You know why I say Muslim? Because men, No. Muslim men dey marry more than. No, we are not talking about marriage now. You say na only Christian dey do open marriage. I say na Christian dey mainly dey practice am. Eh? Na Christian dey mainly dey practice am. Baba, na Christian and Muslim dey practice am. Yes, but na Christian dey mainly. Muslim dey mainly. Because know how You get wife reach. If you like, wey be Alhaji Gambo. If you like, wey be Alhaji Musa o. Wey be say na you even carry Mecca for head. Eh? When you get 10 wife, you will see shit. And if you shit, based on you now, na open marriage. Practice wetin you go do. Practice am first before you come talk say yes. Vanity upon vanity, yes. Ma practice am first. So ma turn to Muslim, turn to No, no, just marry many wives first. Ma marry many. You know say in a many wife, two wife na no, no, no for me. And na because the judge no go fit talk whether that Alhaji dey cheat or not. Alhaji wey we dey jam, wey dey give woman, wey dey pimp woman give. We dey pimp woman. No, no be that dey pimp woman give anybody. So na normal talk wey we dey talk now. We dey pimp woman give Alhaji. So on a very good day, woman, Alhaji wey be say. Abeg, go make we end the video, make you no implicate yourself here. Who know? Maybe the next thing government wan focus on na Olosho and PPP. No, now, Baba, no joke about now. Why you tell me say Alhaji? Oh yeah, na abeg, go na later.